Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibika Mustafa sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in, amma ba'du. Tengarso Habib Hasan bin Aqil bin Muhammad bin Ali bin Hasan Ba'abud ingkang kula hormati. Tengarso Habib Naufal Alidrus ingkang kula hormati. Tengarso para ustad, para musaidin musaidan ingkang kula hormati. Rencang kawula Habib Fakih Ba'abud wonten Pak Soleh sedanten ingkang kula hormati. Sesuai pesanan Habib niki radi kiai order. Pesene Habib Hasan kan ngetes. Terus nak bodho kan maklumi. Dadi niku wah niku. Dadi dipek menangi dhewe niku. Kula niku mun terkenal undangane angel nak mboten pernah sepuh. Jebule kangger wong aku sepuh. Tapi kula pastikan ngeten nggih. Alhamdulillah riyen wau Habib Hasan cerita sanad. Alhamdulillah riyen Mbah Maimun Zubair guru kawula setelah ngaji sama Mbah Zubair ngaos teng Lirboyo niki wonten Gus Melvin putra Kiai Imam ingkang rawuh. Badhe teng Lirboyo teng Mekah niku ngaos Sayyid Alawi, abaipun Sayyid Muhammad. Niku nggih ahli tafsir. Bareng kalian Habib Salim Asyatiri niki ahli tafsir. Di antara sanatipun Mbah Mun sing lewat Mbah Karim, Mbah Hashim niku nate ngaos Kiai Mahfud. Kiai Mahfud Termas, Kiai Mahfud nate ngaos Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat nate ngaos teng mriki, teng Bulus. Dia nate ngaos teng Damaran teng buyut kula. Dadi sanate ketemu sedanten. Terus era Habib Hasan nggih ngaos teng Termas, teng Ki Habib nggih. Habib niku bin Dimyati, Dimyati adikipun Mbah Mahfud. Terus niki pun bulet-buletan sanad. Sing rusak ya santri biasanya. Santri iku biasanya kiyaine alim terus gak gelem alim. Mergo nek alim nyaingi kiyaine. Terus nak sampean kepengin roh santri sing apik ya sing bodho mergo tawaduk mau nyaingi kiyaine. Terus santri bodho ya apik berarti tawaduk, pinter ya apik ben ra isini-sini kiai. Terus nak bodho niku ganjarane tawaduk, dosane wis isini-sini kiyaine. Wong kene maca rofa kok dene maca jer. Tapi nak pinter niku nggih resikone nyaingi Gus Fakih nih, Gus Fakih. Kadang-kadang santri ku ya ngalahno guse. Mulane kula suwun ampun trima kalah mbek santri kedalim niki. Ini sering tindak tenggen kula. Mboten nate ikhlas, Beb. Mesti niate iku ngundang. Wis ping 3 mboten kula turuti. Lah niki kapan-kapan ikhlas betul. Ikhlas. Dados ngeten kula cerita secara disiplin akademik tafsir kan. Karena ini mahatali. Pastikan dalam ilmu Quran itu cari sisi ekstrimnya. Terus belajar ilmu ini paling gampang tuh cari sisi ekstrimnya. Ekstrimmu sisi nak salah itu sini-sini wong. Nggih, gampangane ekstrimmu sisi nak salah niku sini-sini wong. Dan enggak diakui langit. Maksudnya langit itu ora iso ngrespon, masuk kowe tawadhu tetep salah. Misalnya ngeten. Quran itu dawuhe sinten? Kita sepakat Quran dawuhe Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa ada kata-kata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Mosok Allah dawuh ning Kanjeng Nabi Muhammad iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini kan muskilah kepadamu kami menyembah, kepadamu kami minta tolong. Sebab niku teng tafsir Jalalain niku wau diutus mucal kalian Habib Fakih. Itu solusinya apa? Solusinya adalah wa yuqaddaru qabla qaulihi ta'ala iyyaka na'budu qulu. Dados iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nggih bener dawuhe Allah, cuma sudah diberikan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sebagai pelatihan penghambaan. Dados gampangane Allah dawuh ning Kanjeng Nabi, ya Muhammad qul iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus Kanjeng Nabi nirokno iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dados Quran itu dawuhe pangeran, tapi ada beberapa ayat yang sudah min makulil ibad. Jadi sesuatu yang sudah jadi kalamul ibad.
Berarti sampean nek ditakoki iya kana budu dawuhe sapa? Jawabe kudu sing bener ngene, cara kula tukang ngetes teng mriki. Dawuhe Allah sing wis dikekno Kanjeng Nabi. Mergo nek kowe muni dawuhe Allah tok, mosok Allah dawuhne Kanjeng Nabi iya kana budu wa iya kanas ta'in. Lah engko rak fan nabiyyu wal ma'bud, kan ribet. Nah ini cari sisi ekstrimnya. Sing bener seperti iya kana budu dawe Allah, pancen Qur'anul kalam yang sudah diberikan, diajarkan dan sudah milik Kanjeng Nabi. Nah niki latihan pemanasan nih. Nah, mulane teng tafsir Jalalain disebutaken wa yuqaddaru fi awwaliha qulu liyakuna ma qabla iyyaka na'budu munasiban lahu bikauniha min maqulil ibad. Mun kepake niku lho sing surat Fatihah sause ghairil maghdubi ila akhiriha. Surat Fatihah. Mun kepake nggih teng surat Fatihah sampunipun ghairil maghdubi ila akhiriha teng mriku disebutaken seperti wa yuqaddaru fi awwaliha qulu liyakuna ma qabla iyyaka na'budu munasiban lahu bikauniha min maqulil ibad. Nggih dados mun pagi teng tafsir Jalalain sause ghairil maghdubi mosok beda halaman iki lho. Mun pagi hotel. Dados banyak orang yang ngira karena mergo ra pinter wau. Tafsir Jalalain itu tidak lengkap, hanya menafsirkan lafaz. Sing muni ngono ku mesti goblok, tak jamin goblok. Siji ngomentari Jalalain, nomor loro itu wong ra iso kagum wong pinter iku ya berarti ra pinter. Kita yang nekuni tafsir, kita ini termasuk Habib Fakih, sampe ra usah kuwatir. Kita yang nekuni tafsir itu tahu betul kualitas kulu itu solusi. Karena kalau tidak ada takhrij solusi kulu berarti iya kana budu dawe Allah didhawuhne sapa ning Kanjeng Nabi. Engko maknane rak fatal. Mosok Allah ngendikane Kanjeng Nabi iya kana budu kepadamu kami menyembah. Sing bener niku dawe Allah yang sudah diberikan kepada Nabi sebagai pengajaran terhadap Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi matur ning Allah iya kana budu wa iya kana nasta'in. Ihdina ge ngoten, masa Allah ngendikan ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan kami jalan yang benar. Loh Allah itu al-hadi bukan mustahdi. Allah itu yang memberi petunjuk bukan yang minta. Sama ihdina juga qul ya Muhammad ihdinas siratal mustaqim. Kalau binisbat ilaina karena kita orang banyak qulu ya umat Muhammad ihdinas siratal mustaqim. Nah, ini mun clear ya. Terus wa yuqaddaru fi awwaliha qulu itu solusi, enggak main-main. Paham ya? Dia jogeman muni neh tafsir Jalalain gak lengkap. Kira lengkap ku teke sing ngomong, paham ya? Dadi niku jogeman muni tafsir Jalalain mboten napa? Niki dikarang tiang kalih. Siji Jalaluddin Al-Mahalli, nomor kalih Jalaluddin apa? Asyuti. Berhubung dua Jalal disebut Jalalain. Dados iku kitab sing dikarang dua ulama top. Riyen ngarangin mulai surat Kahfi. Dados kanca-kanca sing khataman ketahuilah bahwa Jalalain dikarang tuh Kahfi dulu. Itu masih dikarang Jalaluddin Al-Mahalli. Kenapa Kahfi dulu? Karena berdasar asbabun nuzul. Jadi Kahfi ke sana itu umumnya Makkiyah. Karena Quran yang turun Makkiyah dulu, yang dikarang Kahfi dulu. Pas Fatihah apundhut diterusno murite mulai Baqarah. Ngene iku Imam Jalaluddin sinten? Asyuti. Terus Jalalain itu dikarang napa? Kafirin. Ya agak aneh. Tapi cara ahli ilmu mboten aneh, memang Quran itu Makkiyah dulu baru napa? Madaniyah. Sementara Baqarah itu Madaniyah, makanya di karangan tafsir diakhirkan. Terus Dados kula suwun Kangkang, Mbak-mbak sedanten yang menekuni tafsir itu carilah sisi ekstrim. Sebab awal diketahuinya tafsir itu diantaranya lewat nahwu. Niku gara-gara kesalahan ekstrim. Wonten tiyang matur teng Sayyidina Umar, kila teng Sayyidina Ali. Niku wong desa. Wis rapati gelem salat pokoke saenake dhewe.
Ya Amirul Mukminin inna wa ta'ala bariun min rasuli. Ya Amirul Mukminin, Allah itu tidak ngurusi rasulnya. Bari itu gak ngurusi, apalagi sama kita. Terus tiang niku dalile apa? Terus macane iku inna wa barium minal musyrikina wa rasuli. Jadi dekne maca iku wa rasuli. Berarti maknanya seperti Allah itu tidak ngurusi orang musyrik dan tidak ngurusi rasulnya, karena wa rasuli diatafna teng minal musyrikin. Akhirnya Sayyidina Ali niku pusing ngadepi wong ngeten pusing. Mondok ora gelem ngomong, orang ngomong tok nyimpulno. Lah nek mbek rasule ora ngurusi meneh mbek aku. Semenjak itu Sayyidina Ali terus ngutus Abdul Aswad Ad-Du'ali jeke karangno bab ataf. Jadi nahwu pertama dikarang bab ataf. Jadi macane iku inna wa bari'un minal musyrikin waqaf wa rasuluhu bari'un aidon. Terus iku kabeh ijma' macane wa rasuluhu bari'un aidon. Jadi Allah itu tidak ngurusi orang musyrik, maknanya tidak punya hubungan kebaikan, dengan makna tidak punya hubungan baik mendoakan, atau tidak punya hubungan agama yang sama, atau ya apalah, pokoknya bari di situ paling tidak ngurusin lah, karena ini yang dimaksud kafir-kafir harbi. Terus wa rasuluhu bariun aidon, begitu juga rasulnya kayak Allah, tidak punya hubungan baik dengan musyrik yang kafir apa? Harbi, kecuali kalau gak harbi. Jadi gara-gara korban ataf wa rasulih niku terus akhirnya maknanya beda, terus kesimpulannya gitu beda. Maka kalau ngaji tafsir, nekuni ilmu tafsir, cari sisi ekstrimnya. Saya ulangi lagi, cari sisi apa? Ekstrimnya. Begitu juga menyangkut kula bolan baleni teng putih-putih menyangkut sakta. Andai kan ndak ada sakta niku kiai se-Indonesia yo isin tenan. Seketara gobloke. Barokah sakta niku luar biasa. Qalu ya wailana man ba'atsana mim marqadina. Itu jelas kalimatus sa'il. Ketika orang kafir bangun dari kubur itu mereka tanya, "Man ba'atsana mim marqadina?" Siapa yang membangkitkan kami dari tempat tidur kami? Itu kalimatus sa'il, kalimatul mustafhim, atau kalamus sa'il, kalamul mustafhim. Terus dijawab oleh malaikat, "Hadza ma wa'adar rahman." Kowe tangi kok kubur iku wis kersane Allah sing Rahman wa sadaqal mursalun. Nah, potongan yang ini itu tidak qaulul mustafhim tapi qaulul mujawib. Nah, berhubung min kalamaini mukhtalifayil qail, maka harus disakta. Mbok ora disakta sini-sini wong sing nangekno aku sapa? Sing nangekno iku pangeran. Ngomong-ngomong dhewe dijawab-jawab dhewe. Bagaimana mungkin orang kafir mengatakan wasodakol mursalun, dia kafir. Nah, untuk memastikan bahwa mamba'atsana mim marqadina itu qaulus sa'il, dan memastikan kalau ini qaulul mujawib, dipotonglah dengan nama istilahnya napa sak. Jadi mamba'atsana mim marqadina jeda, paham ya? Terus dijawab hadza ma wa'adar rahman. Lho mau diwaca langsung ku malaikat Jibril sing nurunno Quran ya bingung, ambek Quran yo bingung. Kok dadi ra mutu ngene mergo terus bingungno kan. Takok-takoke dhewe dijawab-jawab dhewe. Jadi misalnya malaikat Jibril ngungkokno sampean dresan, "Mamba'atsana marqadina hadza ma'atur rahman." Iku piye kok dadi ra jelas kabeh. Jadi belajar nukatul ilm atau fawaidul ilm itu cari sisi ekstrimnya. Nah, baru kayak sisi ekstrim nak apa salah itu isin. Begitu juga di fikih, Fathul Mu'in, kitab takrib kabeh salam safina atau safinatun najah sulam taufik niku ora oleh ndawakno aning takbir. Jadi kudu Allahu Akbar, kudu tegas. Itu sampai wala yamuddu atau wala yumiddu hamzata Allah. Karena sekali dipanjangkan maknanya istifham. Lah wong Islam ku kurang ajar tenan. Mosok Allahu Akbar bocok Allahu Akbar. Berarti kalau malaikat itu kan apakah Allah itu maha besar? Mesti dijenggung mbek malaikat. Wong Islam kok cek takok Allah maha besar ta ora? Mergo nanti jadi kalamul istifham, jadi kalam yang bentuknya apa? Istifham. Padahal maksudnya kalam khobar. Kowe yakin nak Allah itu maha? Tapi kamu panjangkan sedikit Allahu Akbar. Jadi pertanyaannya, apakah Allah itu
maha besar. Dengan demikian kalimat wala yumiddu hamzata Allah itu satu kata-kata yang ekstrim. Memang harus begitu karena sekali diperpanjang maknanya menjadi apa? Istifham. Nah begitu seterusnya. Sampean jangan salah baca Quran mematkan yang tidak mat, karena kalau mematkan yang tidak mat nanti jadi apa? Istifham. Begitu juga yang harusnya istifham jangan dipendekkan, jangan-jangan itu istifham. Misalnya al-ana waqad asaita qablu, yaitu dari kata al-ana terus diidghamkan jadi al-ana waqad asaita qablu, dan seterusnya dan seterusnya. Terus kula suwun kangkang yang khataman Jalalain, kenapa Imam tafsir Jalalain cara wong Jawa kangelan-kangelan ngendikan wa yuqaddaru fi awwaliha qulu, karena ini solusi dari keiskalan Quran itu dawe Allah. Masa Allah ngendikan sama Kanjeng Nabi iya karena budu, posisi Allah kan yang disembah bukan penyembah. Solusinya gimana? Quran tetap kalamullah, cuma ini sudah didelegasikan, sudah dikasihkan. Iki loh Muhammad kita tak warai maca iki, nah, terus Kanjeng Nabi maca itu ya tetap kalamullah tapi sudah dimilikkan ke Kanjeng Nabi. Makanya disebut min maqulil ibad cara Jalalain, ya iki dawe Allah tapi saya wis dadi min maqulil ibad. Nggih pun clear nggih, paham nggih? Jogeman muni Jalalain gak lengkap. Nah, jadi itu solusi-solusi yang nggak bisa dihindari. Terus begitu juga bacaan-bacaan fathah dan dhammah. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum mim musyrikati walau a'jabatkum. Terusannya ayat seperti wala tungkihul musyrikin bidhammit ta bi isma'i qira'i sab'ah. Harus yang kedua ini dibaca wala tungkihul musyrikin. Suatu saat ada orang bedui wong desa. Niku ana khotib tukang khutbah teng masjid. Kadang ya pinter tenan, kadang ditunjukkan panitia takmir semacam-macam. Walhasil si khotib ini baca wala tangkihul musyrikati hatta yu'min, wayahe wala tungkihu dekne ya maca wala tangkihu bi fathit ta. Dadi nak kula waca mulai pertama nggih. Wala tangkihu lan aja nikahi sira kabeh al musyrikati ing wadon sing musyrikah hatta yu'minna sehingga iman sapa musyrikat. Lah nak wala tangkihu diwaca fathah, wala tangkihu lan aja nikahi sira kabeh al musyrikina ing pira-pira wong lanang musyrik. Wong bedui langsung protes. Ahadza kalamullah. Mosok pangeran ngendikan kok kualitasnya seperti itu. Sing doyan nikahi wong kafir iku sapa? Musyrikin wong lanang musyrik. Lu ora usah dilarang sing kepengin nikahi Donald Trump ya sapa ngono kira-kira itu. Ora usah dilarang sing kepengin nikahi wong kafir lanang ya sapa. Karena kalau dibaca fathah artinya wala tangkihu lan aja nikahi sira kabeh, kowe aja nikah al musyrikina ing lanangan musyrik. Terus jare kiai pinggir wong bedui iku ora iku khotibe sing goblok, macane iku wala tungkihu. Lah kalau wala tungkihu itu beda sekali. Karena dibaca dhammah itu dari madi angkaha yungkihu. Itu mesti khitabun lil auliya. Jadi maknane ngeten wala tungkihu lan aja nikahno sira kabeh ayyuhal auliya. Kowe aja nikahno banatikum ing anak wedok sira kabeh, aja nikahno al musyrikina ing lanangan musyrik. Berarti khitabun lil auliya nahyun an inkahihim banatihim al musyrikin. Ini khitab pada para wali supaya tidak menikahkan putrinya kepada atau terhadap lanangan musyrik. Nah itu sekali kamu baca tidak kamu baca dhammah itu fatal. Jadi bacanya apa? Wala tungkihul musyrikin. Nah ini pentingnya belajar nahwu. Makanya bener Habib Hasan wani ngaji tafsir nahwune wis bar. Tapi ampun dites ya. Jadi ora usah dites. Nah dites ketara gobloke ya ora apa-apa wong santri. Kula niku terkenal goblok nggih seneng, mergo ben ra nyaingi kiai kula. Terkenal pinter nggih seneng ben ra sini-sini kiai kula. Dadi kula sanut takdir mawon terus. Terus Soalnya dawe Nabi ajaban li amril mukmin inna amrahu kullahu nawa khairun in asobatu na'ma syakara fakana khairan lah
Wa nasobatu dzarra sabara fakana khairan lah. Dadi wong mukmin ku penak kabeh. Bodho ya pantes, anggap ae ngregani guru gak nyaingi guru. Pinter ya pantes ben gak isini-sini guru. Kowe sugih ya pantes pancen mulai cilik ndonga njuk sugih. Melarat ya pantes ben ora nyaingi Bilal. Sahabat bu swarga mergo sugih nggih kathah kados Abdurrahman bin Auf, mergo kere nggih kathah kados Bilal. Sing ora kere ora sugih nggih kathah, pokoke sementing mlebu napa swarga. Nah, kula pesen teng anak-anak Mahatali tafsir. Pokoknya kalau belajar ilmu itu cari sisi ekstrimnya. Karena dari sisi itu kamu akan malu. Guru kula Kiai Haji Maimun Zubair iku nak ana yasinan kok mboten wakaf niku duka tenan. Sampai teng musala diparani didungani. Jadi gara-gara pireng yasinan banter, fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirrun banter. Duka. Kudu ketara waqafe, fala yahzunka qauluhum. Itu kan wonten mem itu waqaf lazim. Maknane ngeten, fala yahzun mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane wong kafir. Yaiku komentare wong kafir lasta mursala bahwa kamu itu tidak rasul. Terus Allah menghibur nabinya tasliyah, cara Jalalain wa hadhi tasliyatun lin nabi. Terus Allah menghibur kanjeng Nabi, inna na'lamu. Kowe ora usah kuwatir Muhammad ambek omongane wong kafir. Aku ngerti kabeh, mayusirruna wa mayu'linu. Lha iku nak mbok wasolno, iku hadzal kalam mimma qulil kuffar. Lah nek wasolno berarti kowe aja susah mbek omongane wong kafir. Sing wong kafir iku ngomong inna na'lamu. Nah, itu fatal betul karena inna na'lamu bukan makulul kafirin tapi min makulillahi ta'ala. Maka untuk memisahkan itu diwakafno, fala yahzunka qauluhum waqaf. Paham ya? Terus nabi inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'lin. Terus nah, tafsir itu sebetulnya itu ya seperti itu. Jadi ngerti, Imam Suyuti itu ngerti mana sing dawe Allah memang dawe Allah, mana dawe Allah yang sudah didelegasikan ke kita kemudian menjadi milik kita. Jadi misalnya kita takoki Robbi Firli dawe sapa Gus Mbak, ya dawe pangeran sing diulangno kowe, harus ditambahi sing diulangno kowe. Sekali gak kamu tambahi begitu, masa Allah donga Robbi Firli warhamni, ya kan ya terus lucu. Paham ya? Terus kalau suwun kanca-kanca sing nekuni tafsir itu cari sisi ekstrimnya. Dan itu sudah dibangun oleh Imam Suyuti, oleh Imam Makhali dengan mengatakan wa yuqaddaru napa fi awwaliha qulu. Jadi qulu ini solusi untuk menjawab keiskalan tadi. Masa Allah dawuh ning Kanjeng Nabi iya kana butuh. Tentu ya bener Quran dawuh Allah, tapi kalimat ini sudah milik Kanjeng Nabi, milik umatnya Kanjeng. Ya seterusnya begitu. Misalnya Rabbi adkhilni mudkhala sidqi wa akhrijni mukhraja sidqin, ya sama. Dawe Allah yang sudah milik kita, terus kita ucapkan lagi untuk Allah Rabbi adkhilni mudkhala sidqi. Nah, begitu seterusnya nggih. Terus carilah sisi ekstrim. Kemudian kenapa saya minta tafsir Sawi dibawa di sini? Cara Habib Hasan ben edok-edok pinter nggih, ben edok-edok pinter wae. Muga-muga ya pinter tenan, mboten edok-edok niki ribet nah edok-edok. Nah niku ngeten. Banyak cara bahasa intelek itu kritikus ya, kritikus terhadap tafsir Jalalain karena cara menerangkan nasa mansu itu mujmal. Padahal ada hal-hal yang enggak boleh mujmal. Misalnya kalau beri contoh lakum dinukum waliyadin wa hadza qabla ayyuk marabil harfi. Begini kalau beri contoh gampangnya. Dulu Nabi karena tanggane iku rata-rata kafir, riyen dereng enten NU, dereng enten Muhammadiyah. Makanya di Quran ndak ada qul ya ayyuhan nabiyyun, ya ora ana qul ya ayyuhal muhammadiyun, malah sing ana qul ya ayyuhal kafirun, pancen tanggane cek kafir kabeh. Nah, karena Nabi riyen tanggane tesih kafir sedanten, supaya kita tidak saling mengganggu, tidak saling menghujat, bikin etika bersama. Bikin cara hidup berdampingan. Carane piye? Wis pokoke la abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abud sak teruse. Berarti Kanjeng Nabi kan ngendikan saya tidak menyembah yang kalian sembah, kalian juga sementara tidak menyembah yang saya sembah.
Itu penting sekali kata nahwu seperti itu. Kita kalau ngaji alfiyah atau ngaji nahwu, isim fa'il itu zamannya hanya hal dan istiqbal. Sekarang misalnya sampean takok, wala antum abiduna ma a'bud. Kalian para orang kafir yang zaman itu masih ada Umar, ada beberapa yang masih kafir. Kalian tidak menyembah apa yang saya sembah. Faktanya suatu saat man singkana qadiman kafiron itu sekarang aslama. Dan ini pentingnya ngaji nahwu. Orang yang dulu dicap kowe ra bakal nyembah apa sing tak sembah, ternyata sekarang Islam. Berarti sekarang mereka ya'budu ma'abud. Mereka menyembah apa yang kita sembah. Maka wala antum abiduna ma'abud kan nak nerangno kudu detail. Kowe saiki ku ora nyembah sing tak sembah. Fi zamanil an. Mergo isim fa'il itu zaman apa? Hadir. Hal dan mustaqbal. Tapi di ayat itu jelas hal. Karena faktanya ada yang akhirnya Islam. Kalau yang akhirnya Islam berarti akhirnya nyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus Imam Suyuti ngendikan surat ini dinasah sampai ayat save ayat kita. Nah, pentingnya sarah kados Imam Sawi ini, pentingnya sarah akan meluruskan itu. Meluruskan itu bukan karena salah, memang itu nggak detail. Nggak detail gini kata Imam Sawi, sarahnya Jalalain paling dibanyak pakai ulama itu Sawi sama Sulaiman Al-Jamal. Ya, tafsir Jalalain itu sarah paling terkenal Sawi sama Sulaiman apa? Al-Jamal. Dan alhamdulillah nanti kalau sinauni sedanten. Gampangane ya Hasan undang aku ya ora salah. Mergo kula ya kepengin kenal wae. Mergo mau kenal putrane tok ketoke ora keren. Ono sing sepuh kenal anake dadi kowe. Terus akhirnya harus kita luruskan. Misalnya begini. Wa hadhi surah mansukhah bi ayatis saf atau bi ayatil kitab. Mansukhah itu artinya hukum itu dibatalkan. Itu fatal betul kalau dibatalkan semua. Fatalnya begini. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun abadal abad. Bahkan mohal. Saya tidak menyembah apa yang kalian sembah. Lho Kanjeng Nabi ra nyembah sembahane wong kafir abadal abad apa sementara? Abadal abad. Bisa dimansuh ndak la a'budu ma ta'budun? Ndak kan? Tapi wala antum abidun abud bisa dimansuh secara kenyataan karena banyak orang kafir yang masuk Islam. Loh itu kan jelimet, jadi satu surat ada ayat yang nggak mansuh, nggak mansukhah, ada ayat yang mansuh. Jadi kita detail bahasan karena Mahatali. Niki pokoknya gaya-gaya nantok, pokoknya sawangannya ngomong ilmu sing jelimet, sing detail, ben kena gue cerita. Bos Mahatali bulus tok ngomongnya ilmu sing wis jelimet. Jalalain Sawi. Lah terus buktine jelimet apa? Nganti aku ora paham. kesimpulannya terakhir jadi tapi yang penting ku gaya ojo sampai ilmune biasa tetap ra paham malah sini-sini wong mung biasa kok gak paham. Kula waca nggih contoh komentare Imam Sawi ini kersane untuk barokah malah ini kitab kula beto kersane barokah. Dados sing Sawi ini oh iki iya kuliah ya kula waca nggih kersane jenengan untuk barokah Imam Sawi. Nggih maca Jalalain nggih maos Sawi. Lakum dinukum napa wae? Macane ampun waliyadin waliyadin. Waca waliyadin waliyadin. Nah, kula waos nggih sing tenggene Sawi. Imam Suyuti langsung ngendikan mansukhah. Artinya Imam Suyuti juga nggak salah, memang ada beberapa ayat yang faktanya mansukhah. Tapi Imam Sawi juga lebih detail karena ada yang tidak mansukhah kayak tadi. La a'budu ma ta'budun adalah fakta yang nggak akan pernah berubah, bahwa Nabi nggak akan pernah menyembah apa yang mereka sembah. Nah ini dawuh Imam Sawi. Wa hadza qabla ayyuk marobil harbi al isyarah raji'atun ilal ayat al akhirah. Jadi yang dinasah itu hanya ayat akhirah lakum dinukum waliyadin. Artinya tidak semuanya dinasah. Karena kalau semuanya dinasah berarti la a'budu ma ta'budun ikut dinasah. Kalau ikut dinasah itu fatal. Masa ketentuan Nabi gak menyembah berhala sekarang dinasah.
Kalau dinasa berarti sekarang boleh. Fatal gak pemahaman gitu? Fatal kan? Paham ya? Makanya kalau suwun, kalau ingin belajar ilmu serius itu cari sisi fatalnya. Enggak terus kowe tenanan oleh sinau. Mergo betapa naifnya kalau salah ini maksudnya apa? Betapa naifnya kalau salah. Kayak latihan bahasa Indonesia lah. Cari naife wong sing ra iso bahasa Indonesia. Enggak terus kowe terus izin hampir latihan tata bahasa. Ana wong menek wit. Tolong minta keturunannya. Wah, minta turun dari minta apa? Banyak orang. Mereka coba sampaikan, kamu tidak usah malu. Saya malu karena kemaluan saya besar. Jadi dia nggak tahu rasa malu bahasa Indonesianya apa, malah bahasanya tidak karu-karuan. Karena tahu sisi fatalnya, orang itu akan malu kalau nggak belajar tata bahasa Indonesia. Karena sekali salah ini fatal. Kalau orang Indonesia mengubur mayat itu mengebumikan, tapi kalau menterkenalkan ilmu itu membumikan. Makanya pernah ada seorang itu salah, kita harus mengebumikan ilmu-ilmu syariat. Mergo dekne iku krungu-krungu membumikan itu maknanya menterkenalkan. Jadi sesuatu yang harus dikulturkan, dimasifkan, bahasa Indonesia membumikan. Maksudnya membumikan itu mengkulturkan atau memasifkan. Tapi nak mengebumikan itu mengubur. Lah iki karepe wong iku ape mengebumikan syariat, maksudnya dia niku memasifkan syariat, tapi ora iso bahasa Indonesia akhirnya mengebumikan. Nah, artinya gini, kalau kamu latihan bahasa Indonesia juga dengan cara demikian, cari sisi fatalnya, apa cari sisi fatal. Nah, begitu juga dengan belajar wakaf, belajar sakta, belajar yang serius, karena sekali itu salah, itu akibatnya apa? Fatal. Sama jenengan ngaji Jalalain juga gitu, sampean harus tahu wa yuqaddaru qabla qauli ta'ala iyyaka na'budu napa qulu. Karena dengan itu maknanya menjadi munasabah. Qulu ya ummat Muhammad iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qulu ya ummat Muhammad ihdinas siratal mustaqim. Ya masa Allah piyambak sing ngendikan ihdinas siratal mustaqim. Nah, ya Allah nak jenengan njuk petunjuk lah, kula kok petunjuk sinten? Ribet kan? Ya jadi kula suwun Jalalain ini tafsir yang luar biasa. Dulu Mbah Mahfud Termas ngaji Mbah Soleh Darat, yang Marroten juga Jalalain. Dulu saya ngaji sarang paling seneng ya berkali-kali ke Jalalain. Kula Jalalain itu tak sinauni model piye wae ke Jalalain. Kula gadah Sarah Sawi, kula gadah Sarah Sulaiman Al Jamal. Mergi pentingnya Sawi itu dikarang oleh madzhab Maliki. Jadi Imam Suyuti itu madzhabnya Syafi'i, tapi punya sareh Imam Sawi itu madzhabnya apa? Maliki. Terus ini dua ilmu yang luar biasa, karena pentingnya dua madzhab itu nanti tahu cara pandang. Nah, terus yang terakhir kalau contohnya sing gampang-gampang mawon, hudal lil muttaqin. Orang takwa itu gimana? Cara santri sing lagi seneng-senengnya khusyuk, sing darani takwa itu ngelakoni segala perintah, ngelarang apa, meninggalkan segala apa larangan. Lho pertanyaan, nek wis ngono ora butuh ditunjukno Quran, wis bener hudalil muttaqin. Yang dikatakan Quran itu mencerahkan yang enggak tahu, yaitu litukhrijan nasa minadz-dzulumati ilan nur. Saiki Umar masuk Islam barokah Quran, banyak orang kafir masuk Islam barokah Quran. Lho Quran kok ngendikan hudalil muttaqin, corong jorak nguyai segoro. Makanya harus dicarikan solusi. Maknanya hudalil muttaqin piye? Mriki diartekno hudalil muttaqin ayyiso irina ila taqwa. Jadi masih ilarnya orang yang karena Quran itu akan menuju berproses menjadi takwa. Minal kufri ilal iman, wa minal fiski ilas sholah, wa minal jahli ilal ilmi. Karena kalau lil muttaqin diartikan sudah jadi, pertanyaannya nanti Quran itu taksilul hasil. Monggo. Terus kula suwun ngaos Jalalain ini terus sing napa, sing detail, sing ngertos siri-sirine napa tafsir Jalalain, sehingga kita ngertos kenapa harus ada tafsir-tafsir seperti itu. Karena takutnya
kalau dimaknani lil muttaqin, hudal lil muttaqin kanggo wong sing wis imtisalil awamir wajtinabin nawahi. Lho, fakaifa bil Quran alladzi bisababi asla Umar wa bisababi aslama Hamzah wa bisababi aslama kufar. Zaman Kanjeng Nabi ku wong Islam mergo krungu Quran. Tapi Quran aja terus hudal lil kafirin, malah aneh. Wong karuan wong. Tapi nak hudal lil muttaqin maknane sing wis takwa dengan arti wis dadi ra nguyahi segoro. Ha iki terus tengah-tengah as-sairina ilat takwa. Jadi barokahnya Quran orang akan menuju takwa. Paham ya? Terus itu bukan halul alfat tapi halul ma'ani. Jadi Jalalain bukan sekedar mengurai secara lafaz tapi juga mengurai secara makna. Jadi muskilah-muskilah yang ditimbulkan pertanyaan-pertanyaan itu akan terjawab lewat solusi-solusi tadi. Paham ya? Terus kalau suwun teng lari-lari Mahatali nak belajar Quran, belajar tafsir niku cari sisi napa ekstrim. Nanti terus kamu akan serius. Nggih ngoten mawon mergi kula mangke jam kalih wonten tamu saking Jember, kula ngapunten ingkang kathah. Mugi-mugi niki barokah, angsal barokah ya Habib Hasan, keluarga habaib teng mriki, para guru. Kula angsal baripun tafsir Jalalain, Imam Suyuti, Imam Mahali, Imam Sawi. Kula suwun sinaone sing tenanan kersane dados Quran sing al-mu'jiz, Quran yang benar-benar kualitasnya terjaga, kualitas bayaniyah, kualitas rohaniyah, kualitas nafahat nawa ilahiyah. Mugi-mugi angsal barakahipun sedanten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.